Аграрон сектор ӕмӕ ӕрыгон специалисттӕн ӕххуысы мадзӕлттӕ ацы ӕндӕр фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Цӕмӕ ма аздӕхтой се ргом, уый тыххӕй Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕг. Хъӕууонхӕдзарадон продукци чи уадзы, уыдонӕн сӕ хӕрдзты хай фӕстӕмӕ раздахдзысты. Афтӕмӕй аграрон къабазы чи фӕллой кӕны, уыцы амалхъом адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ кондады хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй аграрон сектормӕ республикӕйы цӕуы уӕлдай ӕргом здӕхт. Производство сельхозпродукции – это стратегическое направление. Аграрному сектору нашей республики уделяется большое внимание. Мы применяем меры федерального значения, меры поддержки, также меры региональной. В этом году уже предусмотрены 900 миллионов рублей на поддержку аграриев. Это большое подспорье для наших производителей, поэтому эти меры поддержки должны в дальнейшем быть все применены. Ӕмбырды ма снысан кодтой ипотекӕйы ӕххуысӕй хӕдзар балхӕнынӕн субсидитӕ кӕмӕн рахай кӕнынц фыццаг фиддонӕн, уыцы цӕрджыты хыгъд. Афтӕ, республикон паддзахадон программӕйы фӕлгӕты иугай милуантӕ райсдзысты дыууыны фондз ӕрыгон специалисты. Создание комфортных условий для жизни – один из главных стимулов для молодых специалистов. Уже в этом году более 350 семей стали участниками этой программы. Поэтому это хороший механизм, и нужно его дальше применять. Ахсджиаг фарстаты хсӕн ӕрдзон ӕмӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын. Республикӕйы ныртӕккӕ бирӕ объекттӕ аразынц, рахай сын кодтой 700 милуан сомы бӕрц. Развитие сферы культуры – это большой комплекс мер поддержки, который сегодня предусмотрен на территории нашей республики. У нас субъект большой, многонациональный, многоконфессиональный. На территории республики в этом году строится 11 объектов культуры. Весь комплекс мер поддержки сегодня необходим и направлен на развитие культуры. Ӕмбырды ма снысан кодтой туристон инфраструктурӕйӕн субсидитӕ дӕттыны фӕтк. Премьер фӕнысан кодта, туристон комплексы райрӕзт ахсджиаг къабаз кӕй у. Аст мӕймӕ Цӕгат Ирыстон суазӕг кодта милуан ӕмӕ 500 туристы. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы хъӕуы дарддӕр дӕр аразын аккаг уавӕртӕ, цӕмӕй алы туристы дӕр фӕнда фӕстӕмӕ раздӕхын. Калоты Дзерассӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстон хабӕрттӕ.